بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten, taytmatin, i ɣ-d-yettmaqen lawan-agi daxel tmurt, berra tmurt, di lɣerba, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Akka i yettazzal lɛadda yal ddurt, nettuɣal-d ar ɣur-wen i tedwilt-nwen tacerɛit deg umaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azdayri, i usqerdec, i tiririt i sswalat-nwen, iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem, yerna deg wayen yeṭṭɛen ar tcerɛit, yella deg-s nnṣib i yeḥwaǧen tiririt tacerɛit, yella nnṣib deg-sen yeḥwaǧ tiririt tacerɛit akk d awelleh akked nnaṣiḥa, yerna d ayen issenfaɛen s-yes aṭas lɛamma lɣaci, madam win i d-iseqsan ad yessfaydi, win i yeṭṭafaren tadwilt-agi ad yessfaydi. Inebgi lḥerma-nneɣ i tikkelt nniḍen, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k i tikkelt nniḍen. Ad k-iɛuzz Rebbi, بارك الله فيك a Lḥaǧ. Ssalam. Gma-tneɣ i Wehran, ɣas ma aytma-tneɣ i yeddren dihinna i temnaḍt n Wehran, nessawaḍ-asen sslam d aḥmayan, u ncallah ad sen-ibarek Rebbi deg wazal, leɛnaya ttarran i tedwilt-agi, imi ttṭafaren dinna. Gma-tneɣ Muḥemmed, yak sɛiɣ aṭas n sswalat, ad ten-id-awi s ttawil yiwen yiwen. Amezwaru yeqqar: هل البكاء, meɛna win ay yettrun i tẓallit, yessebṭal ayagi taẓallit-is, meɛna yeṭṭef yiwen akkagi, yebda yettẓalla yettru. Neɣ yekker isejjed ad yettru, neɣ yekker di rrukuɛ ad yettru, yekker ad ifak taẓallit yettru, d imeṭṭawen. Hal wayagi yessebṭal taẓallit, yettaǧǧa-tt tebṭel u ilaq ad s-iɛawed neɣ xaṭi? بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Amek i neẓra Lḥaǧ belli taẓallit, ula Rebbi iweṣṣa-d lxucuɛ, iwakken ad tili taẓallit s wul, mačči taẓallit deg yiles kan acu ad d-teɣreḍ. La, labudda yiwen yeɛni ad irekkez di tẓallit. Wagi Rebbi عز وجل mi d-ihder ɣef lmuṣellin, yenna-d: والذين هم في صلاتهم خاشعون. Widak yeɛni ttxecciɛen. Lxucuɛ-agi meṭlub. Awalan, ilaq yiwen ad iẓer belli lxucuɛ meṭlub. Walxucuɛ acu-t? Huwa d tterkiz, ad trekzeḍ acu ad d-teɣreḍ, ad teẓreḍ acu n tṣurtin i d-teɣriḍ, ad teẓreḍ acḥal n terkiɛin i txedmeḍ, rrukuɛ, sseǧda, ur ilaq ara ad iruḥ, yeɛni, leɛqel-inek. Wagi mu qqaren lxucuɛ. Wagi lxucuɛ darajat. Darajat, lxucuɛ darajat. Izmer lxucuɛ ad yaweḍ anda yiwen ad yernu ad ikcem di layat-nni, ad yettxemmim ɣef acu d-heddrent, ama f lǧennet, ama f times, ad yuɣal ad yettru. U ṣṣaḥaba llan xeddmen akka, llan kra n ṣṣuḥaba ttrun di tẓallit, ttrun, nnan-ak axaṭer mi d-ttmektin times, walan belli mačči lḥaǧa i yezmer lɛebd ad iṣber. Iwala, yeɛni, layat-nni n lɛadab, n leɛtab n laxert i yellan, i d-ihegga Rebbi i widak yuminen ara, c'est insupportable. Ɣef annect-agi ad tafeḍ ay yettru di tẓallit. Wagi, ça fait partie n lxucuɛ. Yezmer yiwen ad layat akkagi di tẓallit, heddret ɣef lǧennet, amek i acu d-ihegga Rebbi, amek Rebbi ad ten-yerḥem, amek Rebbi ihder akked-sen, amek Rebbi sen-ini kecmem ar lǧennet. Yeɛni, ma, surtout lḥaǧa i icudden ar Rebbi subḥanahu, ad tafeḍ ad yettru. Axaṭer d lḥaǧa, yeɛni, yefhem, ɣef annect-agi ma tfehmeḍ mliḥ awal n Rebbi subḥanahu, yernu a Lḥaǧ lxucuɛ, yernu liṭminan. Wagi صفة من صفات الصالحين i d-qqaren lɛulama. Mufessirin n Lqur'an Lkarim qqaren-d win yesɛan ṣṣifa-agi, lbuka-agi, yeɛni imeṭṭawen-agi i icudden ar lefhama n wawal n Rebbi subḥanahu, lefhama acu-agi ay yettẓalla, lqurb ar Rebbi subḥanahu, wagi min ṣṣaliḥin. Ṣṣifa n ṣṣaliḥin, mačči ayen kan i yesɛan ṣṣifa-agi. Wagi, yeɛni, d aḥric amezwaru. Aḥric wis sin, yezmer yiwen ad yettru a Lḥaǧ ɣef kra n lumuṛ n ddunit. Ihegga, imekta-d ama d baba-s i yemmuten, ama lumuṛ n ddunit. Wagi, lɛulama, ma yella ur yeṭṭif ara iman-is, ur yezmir ad yeṭṭef iman-is, taẓallit-ines, maɛlic. Ma yella yezmer ad yeṭṭef iman-is, ilaq ad yeṭṭef iman-is. Ad yeṭṭef iman-is, ur yettru ara, axaṭer ma yella iqehqeh-d mliḥ, taẓallit-ines, الأئمة الأربعة, tebṭel. Tebṭel. Tebṭel, axaṭer d lumuṛ cudden ar ddunit, mačči ar tẓallit, mačči acu yeqqar, et en plus, yezmer ad yeṭṭef yiwen iman-is, ilaq ad yeṭṭef iman-is, neɣ ma ulac as-iɛawed i tẓallit-nni. Atan acu ferqen lɛulama. Yella umi qqaren ṣṣifa n ṣṣalḥin, tinna ma yettru. Ula d Nnabi صلى الله عليه وسلم, yusa-d yiwen uṣaḥabi, di lḥadit ṣṣaḥiḥ, yenna-yak sliɣ-as i Nnabi صلى الله عليه وسلم, yenna-yak, yeɛni ay yettru. Ini-as amzun lqidr, aqeddur-nni akkagi, ay yettembiwil akkagi, ini-as, yeɛni la yettessel mi yella yettru nnbi ucbiḥ, u yella di tẓallit. Idan, la, ma yella d lxucuɛ kada, ur tebṭil ara tẓallit, maɛlic, ulac fell-as. Walakin Ccix Ɛebdelḥaq, ad k-id-fkeɣ lmital bac ad tesqerb tikti-agi lmeɛna-ines. Yezmer yiwen yettwaḥqer. Tɛeddan fell-as, neɣ ukren-t, neɣ. Mbeɛd, ayagi, yusa-d lweqt n tẓallit. I tẓallit, immekta-d tamuḥqranit-agi, tɣaḍ-it tnefsit-is, ɣlin-as-id imeṭṭawen, yettru. D ṣṣeḥ a lḥaǧ, walakin acu d-nnan lɛulama, ma yella d ttru kan i yettru, tǧuz tẓallit, maɛlic, nenna-d nekkni ma yella. Ur yeṭṭif ara imeṭṭawen-is, yettru. Ma yella d imeṭṭawen kan i d-yeɣlin. Neɣ immekta-d ḥedd i yettɛuzzu aṭas, imawlan-is, neɣ i tẓallit ad yettru. La, ilaq ad nefreq gar sin lumuṛ. Nenna-d ma yella d imeṭṭawen kan, maɛlic, ula ma yella d lumuṛ n ddunit. Nenna-d ma yella imeṭṭawen-nni yuɣal d lqahqaha, yuɣal d ṣṣut ad d-yekker. Ṣṣut-nni win yettebṭal. Ma yella d ṣṣut-agi, yeɛni ɣef lumuṛ en plus n ddunit, d ṣṣut i yuɣalen i d-yetteffɣen sɣur-s, wagi ilaq ad s-iɛawed i tẓallit-nni. Ma yella d imeṭṭawen kan, ula ma yella ɣef lumuṛ n ddunit. Imeṭṭawen n ṛṛeḥma. Winna maɛlic, winna lḥaǧ, ama ameḍlum, ama d baba-s, ama ḥetta walaw kan lumuṛ n ddunit. Nefreq kan gar ṣṣifatayn, yiwet n ṣṣaliḥin i bɣa ad d-nini, axaṭer tcudd ar laxert, yiwet nniḍen d lumuṛ yesɛan lɛalaqa akked ddunit, yenna nefreq-itt ɣef sin. Ma yella ulac ṣṣut, taẓallit tṣeḥḥa, ma yella ṣṣut i d-iffɣen, tinna ilaq ad s-iɛawed a lḥaǧ. Voilà, yeɛni, voilà. Aseqsi wis sin, gma-tneɣ Muḥemmed-agi, daymen temnaḍt-inna n Wehran, iseqsa, yenna-k tameṭṭut-iw, lḥemdullah, tettẓalla, yerna tṛuḥ ḥetta s lǧemɛa, tṛuḥ tḥeddeṛ taẓallit n lǧumuɛa, netta d lmumnin. Yenna-k walakin ur telsi ara lḥijab, ur tesṭer iman-is akken iwulem i lǧiha tcerɛit. Yenna-k hal taẓallit-is tṣeḥḥa neɣ ur tṣeḥḥa ara, imi mɣir lewqat n tẓallit, u meḥsub ur telsi ara lḥijab-nni, wayen kan lhedṛa ɣef lḥijab-agi aṭas, ad iḍul deg fell-as umeslay, testeqsay, hal taẓallit-is tṣeḥḥa neɣ ur tṣeḥḥa ara? Barak Allah fik, tagi, yeɛni, weltma-tneɣ, lḥemdullah, yeɛni, tesɛa liman, xaṭer win yettruḥun ar lǧameɛ, nekk ad s-nini, ruḥ ar lǧameɛ. Ulac win ak-yinin ur ttruḥ ara, neɣ ad s-d-yini ǧuz ara, neɣ ur tṣeḥḥa ara, neɣ ruḥ ar lǧameɛ. Wagi d amkan anda Ṛebbi iḥemmel-it, خير البقاع في الأرض. Amḍiq akk yelhan iḥemmel Ṛebbi d lǧameɛ, xaṭer dinna medden ttseǧǧaden. Tameṭṭut-agi, weltma-tneɣ-agi, tseǧǧed i Ṛebbi sebḥanu, ad tettqerrab ar Ṛebbi sebḥanu, attan deg ubrid n Ṛebbi sebḥanu, iḥemmel-itt Ṛebbi, xaṭer yewwi-tt-id ar lǧameɛ, yewwi-tt-id ar lxir, d ayen yelhan. Ɣef annect-agi taẓallit-ines, من حيث الشروط والأركان, ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa ṣaḥiḥa, ar lɛulama irkelli, yiwen yettweḍḍan, yeẓẓul, yesser iman-is, taẓallit-ines ṣṣeḥḥa, meqbula ɣer Ṛebbi sebḥanu, d Ṛebbi i yettǧazin, d Ṛebbi i yettwalin ulawen, d Ṛebbi i yettwalin, am yeqqaren akkagi tura, laxlaq n yiwen, wagi yeɛni بصفة عامة، من حيث taẓallit. Ama من حيث lwaǧeb, n ṣṣeḥ, yeɛni ssutra-agi tella di Lqur'an Lkarim, imer-d Ṛebbi fell-as s lmuminin walmuminat, u yenha-d ɣef llebsa, yeɛni n leɛra, yeɛni i wagi atan lḥaǧa yellan di tcerɛit-nneɣ, yellan di tneṣlit-nneɣ a lḥaǧ, yellan yeɛni di lwaqeɛ, di tmetti-nneɣ, d lḥaǧa yelhan. Wagi yelha yiwen ad d-ikemmel ad yexdem lwaǧibat-ines. Ṛebbi sebḥanu, win i t-iḍuɛen di tẓallit, ilaq ad t-iḍuɛ di ssutra, ilaq cwiya cwiya, ncallah, yiwen yesɛan nniya. Ṛebbi daymen yettweffiq-it, axaṭer lfet yiwen ay yettxemmim déjà ɣef ssutra-agi a lḥaǧ, idan yesɛa deg uqerruy-is, yesɛa nniya, nekkni acu as-nini? As-nini ad nedɛu Ṛebbi wakken ad k-itebbet, neɣ ad kem-itebbet ɣef tẓallit, i wakken ad tawḍeḍ, ad tṭebbqeḍ akk ayen i d-yenna Ṛebbi sebḥanu, i wakken Ṛebbi ad tqerrbeḍ aṭas, aṭas ar ɣur-s, ncallah. Am yeqqaren lɛulama, ilaq ad nili nzeddig si daxel, d'abord, mbeɛd ad nernu nzeddig, ncallah, si berra. Akkagi ur nettkellix ara s ddin, ur nettkellix ara, am yeqqaren akkagi tura, ilaq ad ten-id-nawi s sin, ad nessizdig iman-nneɣ s nniya, s tẓallit, lḥaǧa iqerrben ar Ṛebbi, mbeɛd ma nerna-d ssutra-agi, d lḥaǧa icebḥen mliḥ. Yerna yiwet yiwet s ttawil, aṭas n lemtul deg wayagi yellan i lmeddurt-nneɣ, nessen-iten, wala nutni i d-izwaren, i d-iɣawlen, ṭṭalaben s wayagi. Bṣeḥ, walakin ad tḥawleḍ ad tesferḍ fell-as ayagi, wagini, ulac-it di tcerɛit wagi, d ṛṛay-ik, yerna mačči d ayen ay yessufɣen ar lewqam. S ttawil, tixer ad iruḥ ad yeqtaneɛ, conviction, s ttawil, yerna lehdur tura, amek lḥijab-agi tura, amek, ur timsal-nni ad tester iman-is, xlaṣ, ur xeddem ara ḥaǧa, u ncallah, y a pas de détail fell-as, neɣ amek akka, wagi, ncallah, weltma-tneɣ, msagi, nehder akka, ad texdem ayen i teqtaneɛ s-yes, yerna ḥaca abrid n Ṛebbi, d ṛṛeḥma n Ṛebbi, ad tt-ijemɛen, بإذن الله تعالى. Amin. Illa sswal-agi wis tlata, gma-tneɣ, yenna-k tcekka-d ḥaǧa tamaynut, ḥaǧa tajdiṭ, d acu ilaq ad xedmeɣ. Wagi d ṛṛuḥ lmumen, d nniya tameqqrant, ad d-yaɣ ḥaǧa tajdiṭ, d llebsa, neɣ ṭunubil, neɣ d axxam, neɣ ḥaǧa, acu i s-ilezmen ad yexdem, lfal lbaraka i lḥaǧa-agi, ad d-ibeggen lferḥ-ines, بارك الله فيك. Yerna ad iḥmed Ṛebbi ɣef wayagi t-yessawḍen ar wayagi. بارك الله فيك الحاج. Nnabi صلى الله عليه وسلم daymen illa, yeɛni, kul ma d-yawi ḥaǧa d ajdid, illa yesɛa ssunna deg wannect-agi. Awalan, idɛu Ṛebbi i wakken ad ibarek di lḥaǧa-nni. Ad idɛu Ṛebbi, ad s-yini, matalan, a Ṛebbi, barek-iyi deg uxxam-agi. A Ṛebbi, barek-iyi di ṭunubil-agi. A Ṛebbi, llan kra a lḥaǧ, tettun annect-agi, azekka ad tafeḍ yexdem lḥaǧa, ad k-yini, ilaq tura ad waliɣ rruqya, ad waliɣ kada. Ɣef annect-agi, nekkni nettezwiri-d, nettḥeṣṣin, wagi qqaren-as lḥiṣn, ad tḥeṣṣneḍ iman, ad tḥerzeḍ akk ayen i tesɛiḍ n nniɛma. Yefka-ak-d Ṛebbi yiwet n nniɛma, ilaq ad tt-tḥerzeḍ. Bac ad tt-tḥerzeḍ, tamezwarut ilaq ad tedɛuḍ Ṛebbi subḥanu ad ibarek deg-s. Ɣef annect-agi Nnabi صلى الله عليه وسلم, kul ma yers lḥaǧa, illa yeqqar-as: اللهم بارك لي فيه. اللهم إني أسألك خير ما صنع له، وأعوذ بك شر ما صنع له. Illa yeqqar-d: a Ṛebbi, efk-iyi-d lxir deg wannect-agi i d-tefkiḍ. Efk-iyi-d lxir deg uxxam-agi, efk-iyi-d lxir di llebsa-agi, efk-iyi-d lxir di ṭunubil-agi, efk-iyi-d lxir. Kul ḥaǧa ad d-taɣeḍ, ilaq ad tedɛuḍ Ṛebbi wakken d lxir ad d-yawi lḥaǧa-nni. Wagi d lḥaǧa. U illa Nnabi صلى الله عليه وسلم kadalik, illa amek yeqqar, yusemmi, yeqqar wagi d abernus, wagi d taɛmamt, yusemmi, ad isemmi, ad s-yini, wagi d akustim. Wagi d akustim, wagi d ṭunubil yelhan, igerrzen. Mbeɛd ad idɛu: اللهم لك الحمد، أنت كسوتنيه، yeɛni d keččini i t-id-ifkan, nniɛma-agi sɣur-k, أسألك خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. Ad s-yini: a Ṛebbi, i wakken daymen ad k-yawi ar lḥaǧa yelhan, ar ubrid yelhan, i wakken Ṛebbi ad k-d-yefk lxir, i wakken ur ikeččem ara tiṭ n dir, i wakken ur tili ara leḥsed fell-as, i wakken, amek i qqaren akkagi tura, ad k-yeḥrez Ṛebbi tudert s lḥaǧa-nni, ama d ṭunubil, ama d taɣawsa nniḍen, ama akkagi Nnabi صلى الله عليه وسلم i yella ixeddem kul ḥaǧa ay yilin d amaynut, idɛu s lbaraka, yusemmi, idɛu s lxir, u yetɛawad, yeɛni, s yisem n Ṛebbi subḥanu, ad yessebɛed imcumen, timcumin, ccer, tiṭ n dir, kada. Akkagi ay yexdem yiwen ma yili ḥaǧa d ajdid, u ncallah Ṛebbi ad s-iḥrez nniɛma-nni, ncallah. Ad k-ibarek Ṛebbi, iseqsi d-yeddun weltma-tneɣ, nekkni neqqar Faḍma, Faṭima neqqar Faḍma, naɛam. I temnaḍt-in n Bgayet. Yerna d Bgayet, uci yella. Bgayet telha d ṛṛuḥ n Leqbayel. Kan s-yenna d ṛṛuḥ n Leqbayel. Ad iṛḥem Ṛebbi Crif Xeddam. Testeqsa yiwen n sswal s lmeɛna-s, s wazal-is. Naɛam. Yenna-k tuɣeḍ ṭunubil, ad s-ibarek Ṛebbi, ncallah, d ayen ad yeǧǧen taɛkumt n werkab-agi ad tixfif fell-as. Amin. Yenna-k bɣiɣ ad s-xedmeɣ l'assurance. Ur tteffeɣ ara ṭunubil deg winna tama txedmeḍ l'assurance. I la maison, ma txedmeḍ l'assurance dinna, deg umḍiq-nni. Yenna-k bɣiɣ ad s-xedmeɣ l'assurance, kan wagi mi izad lkil-agi, lefhama i ddin s zzyada, nnan-as ur ǧuz ara ad txedmeḍ l'assurance. Ilaq ad txedmeḍ l'assurance. Wagi i yesɛan, tteddren di tegzirt weḥd-sen, deg uqerray-nsen d tigzirt weḥd-sen, yerna timsal-agi d timsal timaynutin. بارك الله فيك. Zik-nni ulac ṭunubil, ulac ayen dagi ad xedmen. Yeɛni timsalt-agi n tta'min ulac, dagi d timsalt n lɛulama d imusnawen imeqqranen. Ma ur imusnawen kan normal ad d-ihḍren fell-as. بارك الله فيك. Nnan-as, yenna-k ḥaleɣ tura amek ara xedmeɣ i lehdur-agi, ur ẓriɣ acu ad s-nsemmi lehdur-agi. Neṣṣeḥ, d'abord, a lḥaǧ, tamsalt am tagi mačči d n'importe qui ilaqen ad iftun fell-as. Atan zwar-d awal, ilaq d win yesɛan tamusni tameqqrant. Axaṭer ḍḍaman, les assurances, zik ulac. Zik acu yellan? Hedren fell-as lɛulama. Kan ad tuɣaleḍ ar lweqt n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yella ma as-tefkeḍ i yiwen lḥaǧa, neɣ as-tselfeḍ taɣawsa, yettili amin, d lamin, ilaq, d lamana. Ulac ḍḍamana. Ɣef wagi lɛulama zik qqaren d lamana, وليست ضمانة. Ɣef wagi axaṭer d lamin, yesɛa liman s Ṛebbi subḥanu, yettugad ɣef lamana-nni, ilaq as-tt-id-yerr, ilaq ara acu as-yaɣen, ilaq kada. Sɛan liman billah ila daraǧa an yiwen, taɣawsa n yiwen, yettugad fell-as. Yeẓra belli Ṛebbi subḥanu azekka ad t-iseqsi fell-as. Tella lamana tesɛa azal ameqqran. Walakin di zzman Sidna Ɛutman ben Ɛeffan, asmi iṣubb cwiya liman, yeffeɣ-d umuqqran n ḍḍaman. Yuɣal mačči kan d lamana, ila ḍḍaman. Yenna-yasen: في هذا الوقت، في هذا العصر، لا يصلح الناس إلا هذا. Yuɣal ḍḍaman, yuɣal yewwi amkan n laman. Amin ma yekfic. Yefka-yasen amtila. Yenna-yas zik ma tessefkeḍ i yiwen lkettan matalan, ad k-d-ixiḍ lḥaǧa, a lḥaǧ. Ad k-d-ixiḍ lḥaǧa, ad tafeḍ tellement amin, ur yezmir ad t-yessexṣer. Ma ur yessin ara, ad as-yini ur ssineɣ ara, neɣ acu, ur yessexṣar ara lkettan-nni. Ad k-d-ixiḍ lḥaǧa, rubbama ur k-d-yettas ara neɣ acu. Asmi zman Sidna Ɛutman ben Ɛeffan, ad t-yawi, ad t-yessexṣer. Yenna-yas tura ad d-iḍmen. Tura ilaq l'assurance. Ḍḍaman-agi, ama yebɣa, ama ur yebɣi ara. Yenna-yak, af ayɣer? Axaṭer iwala lmeṣlaḥa, ضياع أموال الناس. Ad ruḥen tiɣawsa n medden, ad uɣalent ad ruḥent. Idrimen n medden, ad uɣalen ad ruḥen. Axaṭer listihza, ila listihza. Ɣef wannect-agi, lɛulama lmalikiya, di lkitab, matalan, Ibn Rucd, fi tektabin-is, acu d-iqqar? Yenna-k: ومن ضمنه فلا دليل له إلا النظر للمصلحة وسد الذريعة. Acu iwala win i ixedmen ḍḍaman-agi? Iwala lmeṣlaḥa. Yella un intérêt. Yella lḥaǧa yezmer yiwen ad yeffeɣ i ubrid. Akkagi ur yetteffeɣ ara i ubrid, ma yili ḍḍaman. Donc ḍḍaman-agi yettas-d s isem n lmeṣlaḥa. U lmaṣaliḥ lmursala-agi, yakk lɛulama ǧewzen i wakken ma nwali un intérêt général, qqaren-as lmeṣlaḥa lɛamma, nezmer ad nexdem lqanun i wakken ad naweḍ ar l'intérêt-agi yellan général. Ɣef wannect-agi les assurances tura, ils sont bien, bien étudiés, ɛla ḥsab, yeɛni, ama d ixxamen, ama d ṭunubilat, ama i wakken ur ttruḥun ara idrimen n medden, i wakken medden ad rren, yeɛni, awelleh ar lumuṛ-agi, i wakken medden ur s-qqaren ara, maɛlic, wagi, c'est un exemple kan i d-fkan lɛulama. Ad selfeɣ i yiwen ṭunubil, yak akka, sɛiɣ nekkini, matalan, une location de voiture. Ilaq ad yili ḍḍaman. Ur zmireɣ ad ilaq ad yili ḍḍaman. Illa. Axaṭer même listihza, ur zmireɣ ad tt-id-tebteḍ, yezmer kra ur stehzaɣ ara. Ur stehzaɣ ara. Nnan-d lɛulama anda ddalil? Ulac ddalil. Ur zmireɣ ad tebteḍ est-ce que stehza neɣ ur stehza ara. Donc, fkan-d ḍḍaman. Ḍḍaman d win i yewwin amkan n laman. Ɣef wannect-agi, wagi d lqaɛida, a lḥaǧ, tagi d tamsalt tameqqrant, wagi biṣifa ɛamma, yeǧuz i wakken yiwen ad yexdem les assurances-agi, d tamsalt, yeɛni, elle est très détaillée, mais lmebda mawǧud, yella le principe, yella ar lxulafa rracидин, yella lweqt n Ɛumar ben Lxeṭṭab, ḍaman lmaɛac, la retraite, si ḍaman, kadalik ikeččem di ḍaman. Di lweqt n Ɛutman, ḍaman ṣṣennaɛ, ṣṣaneɛ-agi d-nenna, win yettxiḍin, win ixeddmen lumuṛ-agi s ifassen, lyadawiya. Donc, ḍaman yella kamebda. Donc, yeqqim-d les détails wagi, teqnin lumuṛ-agi, d imusnawen imeqqranen i ilaqen ad hedren fell-asen, mačči d n'importe qui ad d-yas akken iǧuz neɣ iǧuz ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix, ad k-yeɛfu Rebbi. Tura, aseqsi d-iteddun d weltma-tneɣ Ɛelǧiya, i Tizi Uzzu, i temnaḍt n Tizi, wilaya n Tizi Uzzu, testeqsay, tenna-ak nekki d tameṭṭut, zewǧeɣ, meɛna tuɣ yiwen, winna yettedder, yettɛic d baba-s. Argaz, meḥsub baba-s n wergaz-is, walakin mɛa tameṭṭut, meḥsub tamɣart-is, wagi d amɣar-is, d temɣart-is, tamɣart-is tewweḍ leɛfu Rebbi. Mi yewweḍ leɛfu Rebbi, yuɣal meqqer i leɛmer, akken d-nenna muqɛed, ur yezmir ad iqam s iman-is wala s leḥwal-is. Yenna-ak, akka lweqt akka uɣaleɣ nekk i s-ixeddem akk leḥwal-is. Même assired-agi, leḥwayeǧ, ticki ad d-tiniḍ assired, meɛna ad tessiweḍ, assired ḥetta lɛewra-is ur yezmir ara iman-is. Nnan-as, kkren-d, nnan-as, tertakbeḍ lmeɛṣiya tameqqrant, teffɣeḍ i ubrid, tewwiḍ ddnub imeqqranen, armi txeddmeḍ wayagi. Walakin nekki, ncallah, ad tfakeḍ kan, sɛiɣ awal ad t-id-iniɣ i temsalt-agi-nni, ticki ad tfakeḍ lewjab. Ad k-tt-id-rnuɣ. Ncallah, a lḥaǧ. Tamezwarut, a lḥaǧ, acu d-nnan lɛulama, ma yili lɛebd ilaq ad naweḍ ar yiwet tɣawsa, ar yiwet n lmeṣlaḥa. Tagi acu-tt? Ilaq ad yurad argaz-agi, d lɛebd ameqqraḥan, d lɛebd ur yesɛan win ibedden fell-as. فهناك الحاجة. Lḥaǧa-agi acu-tt? Lḥaǧa ila lɣasl, ilaq ad yurad. Ad yurad. Ur turid ara arama twalaḍ lɛawra-agi. Amzun swaswa, metlen-t-id lɛulama ar ṭṭbib. Ma truḥeḍ ar ṭṭbib, atan thelkeḍ deg umekkan anda, yeɛni, ur zmireḍ ad t-id-tkecfeḍ, walakin i ṭṭbib ad t-id-tkecfeḍ. Af ayɣer? Ad d-tkecfeḍ amkan-nni, ad t-id-twariḍ, i wakken ad k-iddawi. Axaṭer ur zmireɣ ad k-iddawi arama iwala amkan-nni. Lɛulama, la même chose. Ma yella lɛebd-agi meqqer di leɛmer, ilaq ad yurad, ilaq yiwen ad iwali dinna. فالحاجة تبيح النظر إلى العورة. Tan lɛulama sɛan lqaɛida. فالحاجة تبيح النظر. Obligé, c'est une obligation. Tagi yiwet. Tis snat, ilaq ad d-nernu lḥaǧa nniḍen. Tameṭṭut-agi twala ulac win i ibedden fell-as. Axaṭer ma yili yiwen ibedd fell-as, anwa i ilaqen? D tameṭṭut-is. Ma yella, axaṭer tameṭṭut-is yeǧuz ad twali lɛewra-ines. Ma mačči d tameṭṭut-is, ilaq d weltma-s, ilaq d yelli-s, ma ulac d argaz, d baba-s, xaṭer wagi d argaz. D mmi-s. Walakin wigad-agi llan lawlawiyat, ṣaḥ, ma yella nufa wigad-agi ay yilin. Walakin ma yella ulaḥedd, ma yella ulaḥedd, tameṭṭut-agi tebɣa ad tawi lajer ar Rebbi sebḥanu. Axaṭer ttwab i tebɣa. Atan amɣar-agi deg uxxam-is, twala yesɛa rubbama laxlaq, twala iɣaḍ-itt, twala belli d baba-s n urgaz-is, ccɣel d baba-s. C'est un père, même di ddin-nneɣ, d baba, d baba i s-teqqar. Twala belli ǧǧan-t, nettat tebɣa ad tawi lajer. Ula as-nini, tewwiḍ lajer ameqqran, as-nini, tewwiḍ ddnub. Wagi, yeɛni, amek i qqaren kiki tura, d lmizan i iɛewjen. Au contraire, tesɛa lajer aṭas, aṭas ar Rebbi sebḥanu, axaṭer tesɛa nniya, mačči i wakken ad twali lɛewra, bal tesɛa nniya i wakken ad tessizdig amɣar-agi, i wakken ad yili yezdig, i wakken ad yili, amek i qqaren kiki tura, yesɛa rra'iḥa, yettriḥi rra'iḥa ṭayyiba, i wakken ad tekkes ayen iṭurrun, lmaḍerra i yesɛa umɣar-agi, tebɣa ad tessizdig d lḥaǧa yelhan. Iqqim-d rnun-d lɛulama, ṭabɛan, yiwen ilaq ad yessexdem ama d abeḥnuq, ad yessexdem, yeɛni, ama les gants, ama kada, kra n lumuṛ akkagi, umi qqaren lḥa'il, ur ilaq ad yili mubacir, i wakken yiwen ur yettnal ara imukan-nni, ur yettnal ara ayen ineǧsen, walakin ama nnan-as-d lmeɛṣiya, abadan, ulac lmeɛṣiya dagi, au contraire, d lḥaǧa yelhan i texdem weltma-tneɣ-agi, d lḥaǧa yesɛa lajer ar Rebbi sebḥanu, tqerreb ar ɣur-s, axaṭer d ayen ilaqen ad yexdem yiwen, u yeǧuz di lislam, الضرورة تبيح المحظور، والضرورة تقدر بقدرها. Ayen i ilaq ad tekkes-it neɣ ad twali-t kada, ad texdem, u Rebbi sebḥanu ɣafurun raḥim deg wannect-agi. Walakin Ccix Ɛebderraḥman, i d-nniɣ bɛed neɣ ameslay-agi, la kra n ṭṭmeɛ-agi n ddunit i ɣ-yesderɣlen, lḥell iban n wayagi. Lḥell ad tzewǧem i umɣar-agi, ad s-id-tawim ḥedd temɣarin, ay iqamen s-yes, ur d-yettɣimi ara di taggara. Walakin aytmaten-nneɣ, i temsalt-agi kan nawi tamɣart, mbeɛd balak ad tewret yid-neɣ, ad ɛettben baba-tsen, ad t-ɛettben, ad swen ayen merriɣen, juste bac ad ḥafḍen ɣef lweṛt-nni, ur ttikka lweṛt, balak i la retraite, ad tawi lḥeqq-is i la retraite, ayagi d tussiɣt tameqqrant i iḍerrun i tudrin-nneɣ, deg umeddur-nneɣ. Ttɣiman yemɣaren msakit, ttneɛtaben, wellah, ama d ass aneggaru. Acu, leḥwal-is, arkan, netta acu, ur d-qqar tarda. Tagi teqqar, nufa-d ṛṛuḥ lmumen, tagi d tislit, ṛṛuḥ lmumen. Mi llant tislatin, abaden ad xemmen ayagi, netta normalement yezwar lḥal, ayen i d-nenna zwaren. Yelli-s, weltma-s, mi tigi, widak wexxren, ama lwac, tislit-agi i d-isexxer Ṛebbi, walakin lḥell iṣeḥḥan, ad yerḥem Ṛebbi yiwen lḥaǧ, lḥaǧ Ṣalaḥ, lǧiha n Larebɛa n At Iraten, yenna-d ass-nni i temmut yemma, i ccher-nni amezwaru, nuzzel akk bac ad s-d-naf tamɣart iqamen-tt-is. Walḥemdulillah, tamɣart-agi iqamen-tt-is, armi yemmut baba-tsen, ḥellen, tuɣal d taɛmarit am yemma, qqaren-as yemma i s-qqaren i tinna. Mi wagi d lmital. Mi llan lmitalat nniḍen, afaǧal, cwiya n l'euro, cwiya n dinar, tixri baba-k ad isɛeddi lussan. Wagi lḥaǧ zik nekkni di, amek i d-ḥekkun yimɣaren zik, d lwaǧeb, juste yemmut d lɛurf, yeɛni d ttaqalid ad s-zewǧen. Tuɣal c'est une obligation zik, la c'est une obligation ɣef dderya ad s-zewǧen. Mi yennulfa-d acu d-yennulfan? Yennulfa-d wagi d abrid, yeɛni ur yellan ara di tneṣlit-nneɣ, ur yellan ara di ccerɛit. D tameṭṭut i ilaq yiwen ad s-d-yawi, amek i d-tenniḍ, ula min naḥya ccerɛiyya, d nettat i izemren ad twali lɛawra-ines, d nettat ay iqerben ar ɣur-s, et même psychologiquement, aql-ik ad tbedd yid-s, ur yettaf ara iman-is weḥd-s, ila ɣayr dalika. Fi lḥaqiqa, wagi, ilaq yiwen ad iwali cci n ddunit, aɣ cci n ddunit d ayla-s, d'abord d ayla-s. Ad ixdem s-yes akked nnaṣiḥa i yimawlan-agi n wergaz-agi, weltma-tneɣ Ɛelǧiya, ilaq ad s-tini nnaṣiḥa qbel. Belḍebt. Ilaq d imawlan-is i d imezwura. Ilaq ad zewǧen. Ur bɣan ara lxalat-nwen ad xedment, yelli-s tugi ad tqerreb, mec ɛaref, weltma-s. Ɣem-as-d lḥel. Lḥel annahu ilaq ad yezweǧ. Llan, lḥemdullah, n temɣarin, aṭas i ssneɣ akka, lḥaǧ, lḥemdullah, Rebbi yenǧeḥ zzwaǧ-nsen, izweǧ amezwaru temmut, tezweǧ tis snat. Nekkini, ma ilaq ad nehder f iman-iw, walakin maɛlic, lab-inu a lḥaǧ izweǧ akk tamezwarut temmut. Ɛawden-as, zewǧen-as wis snat, temmut. Ɛawden tis tlata, mazal tettɛic ar tura, tedder, ad ibarek Rebbi deg-s. Tlata iberdan, Ulac acu lmirat, ulac kada, lḥemdulillah. Wagi c'est un exemple bac ad d-nini belli illa des exemples di lwaqiɛ. Walakin atan yettban-d yal lmital-agi nniḍen, yettban-d, yerna d lmadda, ssebba-ines lmadda. Akka i d-newweḍ ɣer taggara n nnuba, ak-ibarek Rebbi, Ccix Ɛebderreḥman. Ma d aytmaten qbel ad nessali, daymen nesmekti l'adresse l'email, tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil di nnuba d-iteddun, bqaw ɛla xir, wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh. Salam wa raḥmatullahi wa barakatuh.